Ó Rabbul Alamin, en hodún banda, zine 24 gónta more loi beyadobi gore, more loi mozak gore, more loi thattha gore, endilla koum halak gori no felaiyóre, duniyait mare dóngco gori no felaiyóre, inore baki gela raikké de, inore ekka dóngco gori felas na. Allar hañse foriyad goijjé. Allah pak Rabbul Alamine Nuh alaihissalamor foriyadore fúni Allah hoódde, Nuh, tóile añí tarare ekkore duniyait mare nesfo nabud, nam nicán no táke man gori. Zedún musolman óiye, badar honíkka baki no táke man beggúnore dóngco gori felaiyum. Añí uggwá duniyait mare birat tufan di beraiyum. Allah uggwá tufan faisala goijjé taralla. Tui koumore hoi diba, zara zara iman no ane, tuáñrore iman no ane, añí Húdarore iman no ane, tufan ibar mare beggún dóngco óibo, uitará basi faribo, zara kolima fori felaiyé. Yián tarare fúnai diba. Hé, zettót mare hoiyé, tohón Hozorot Nuh alaihissalame koumore hotá yián buzai der, agagura fottí gór, gór gór, dol dol, goli goli, zaga zaga. Buzai di buzai di koumore aró meza gore Nuh alaihissalam loi. Hon domki dá hoór. Ene hontú aráiye de. Decór mare faní loi girani, hono mikká faní no fai. Tuáñra to bála óito, faní óile faitam, agagura arekka farot gori soli óile faitam. Toi Nuh alaihissalame hoódde, tuáñra añí dóngco goribo, tuáñra honíkka basi no fariba. En zettót mare hoiyé, koumore kudure, hore doriyar uzu saite za, fanir obosta ken asé? Faní ódde agottú aró hom ódde dahá zar, faní baredde dahá nai, tóile Nuh fore. Te Nuh alaihissalamore hoiyé de, zedún kolima foijjé, tufan ibá eto boro tufan óibo de, duniyait mare hono ekkán ruwa dara baki no táibo, duniyai ekkuare notun bábe abar sristi óibo, saf gori nesfo nabud gori felaibo. Nuh alaihissalamore hoiyé de, tui ar de tor muttabiin, zin 82 zon, 950 bosór dawot di 82 zon zin dóngco goijjé, iínoré basaibálla tui ekkán noa toiyar gor. Nuh alaihissalamore noa toiyar goríbolla order diyé, Nuh alaihissalame ekkán noa baindé. Kitab ma leké de, noagan baindé de óilo fatare 80 hát, lamba accíl de 120 hát. Ettore ekkán noa baindé. Noa fanit bañdí dile cóna bañdí de za. Biyattu fora giyói. Noa fanit bañdí dile cóna bañdí de. Cóna bañdí de, fanit mare sole de, bañdí de cóna diya. Noa híyan cóna mare farot tuli mare de ere noa banaiyé. Noa zettót mare banaiyé, noa toiyar. Nuh alaihissalame Allah loi hotá hoó de asé, "Ó Allah, tuáñr uba ki bare di beçaibo de, hoóñtte façaibo de." Fusá goille noa toiyar óiye né? Noa toiyar óile añár loi mobáil goribi, añár tolla faní di beçaiyum, tui tará beggún dóngco ói zaibo, torin tui tuli loi félaibi, hotá hoó de asé. Zettót mare noa toiyar ói giyé goi, te Nuh alaihissalame tarare hoór, noa toiyar ói giyé, bazi ol kolima foille foro, tuáñrare, tuáñrare, tuáñra dóngco óiba. Zettót hoi tarare aró fáca gore, mozak gore. Noa cónarare bañdíye, itara fañsi gori gori Nuh alaihissalamore tuáñra yián furi ere ibar muttabiin loi zaibo goi. Añáre bóle maribó de, Nuh alaihissalam kengori uçé de noa yián saiyum. Nuh alaihissalam uçé de zedún bodbin ól asé, beggúne fana gore de noa yián. Decciya beggúne ere fana gore gore de. Noa yián mare gore. Goittí, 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 munafekor dol ókkol beci, 82 zon na musolman. Beggúne bahana gorí ere beggún 120 hát lamba, fatá de 80 hát noa yiánore saf gorí borai felailo. Saf kiliyar borai felailo. Te Nuh alaihissalamore hoó de, uçé boi na tuáñr noa mat óile. Nuh alaihissalam za cómot de noa agagura fura giyé, beggún faní. Nuh alaihissalame tohón Allah pak Rabbul Alaminor dorbaror mazé dorhás gorédde, "Ó Rabbul Alamin, zeén more bañdíbolla hoóile tuáñr ammare no bañdí toiyar gorí raikkám. Óre tuáñr nibéçaibo hoilé tuáñr agar age age koum ókkole no yián saf gorí, fáhana gorí, bórpur gorí felailé, no de sá kiliyar gorí felaiyé." Allah hoódde óiye ki? Allah zane né naki no zane? Óiye ki, mui bura gorai niki? Bura goraile tui tension no goris, tension goribar hono hotá nai. Keén tension no goittó? Fáhana loi bura goraile tui tension no gorom bóle? Óde tui tension no goris, zara zara fáhana goijjé tara tara hotá añí sidiya faiyum, tottú isá no goribo. Nuh alaihissalam ótte ítara biyadob, hotá no mane, 950 bosór dawot dite ekkán no mane, fáhana isá isí to holi sibo na. Kolima no gorí ítara. No sibo. Allah hoódde, "ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين." Tará zeto salak óibo goi, zeto giyan ola óibo goi, zeto buddí ola óibo goi, zeto huciyar óibo goi.